Saro sa mga biktima ning karnaping sa Albay ang 54 anyos sa si Pedro Camasis kan Barangay Inarado Daraga. Kasud mang maagahon kan maaabon ang pagsadiri ka aning motorsiklo. Aminado si Camasis na nalingawan niyang halion ang liabis sa iyang motorsiklo na naging bintay sa motor napper. An insidente, tulos niya man ipinaabot sa karaman kan PNP. Kinahapunan kan parehong aldaw, na-recover ang sa iyang motorsiklo sa Barangay Caguasco, Libon, Albay na inabandonar subot kan duwang sospek. Kinabukasan, pagmatay yung sa bus mga alas 5, so agam ko nariparo, tawara so motor, kinikita sa akin ko, duman sa loob, dito, duman. Kaya, so motor tingay wara na dito nawara nga ka, mga blatter kita sa barangay. Tapos na kanya, jama dito kita sa police station, dito duman mga blatter naman. Kulang po salamat po sa PNP station po sa Daraga. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo, hepe kan Daraga Municipal Police Station, nga ni day mabiktima ning karnapers, dapat magpuon ng disiplina sa mga motorista o maging responsabling tagsadiri. Importante ang pirming ilak ang motorsiklo, day malingawan na halion ang liabe. Asin kun magpark man, syerto na nasa ligtas na lugar, mas maray mandang ipark ini, harani sa mga lugar na may CCTV. Ingatan ta po ang sa tuyang mga pagsadiri, dahil ta po pagtawan ki oportunidad itong mga would-be offenders na makuha sa tuyang motor o ano pa man na bagay sa dahil day kita nag-ingat. Pigtungkusan man kan hepe, ang importansya kan mga piglalatag nindang checkpoint kung sa indakol na sindang nadadakop na baka dokumentadong motorsiklo. Dako lang bagay po, and then siyempre yung coordination sa mga municipal police station na pag may nawawara, tulos kita nga nagtatao ki plus alarm. Then so effort man po sa tuyang mga pulis na daibot sa under diretso sa pag-follow up. Kaya nakuha yung motor. Mientras tanto, nga ni mamantinir ang pasiorden sa Banwaan, binilog kang PNP ang grupong Knights of Night na nagre-rekorida sa palibot kan Banwaan tuyong kadikluman, katuwang ninda ang personalized kang PSO, mga tanod, asin iba pang grupo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.